Samsung A02 ya, timbul suara noise, dia akan humming seperti ini ya. Kerusakan ini jarang terjadi audio amplifier, ketidaksempurnaan arus. Saya masuk ke tahap perbaikan saja. Area IC power ini modulnya integrated, selain dari supply sekaligus ini amplifier audio juga untuk seri MediaTek ya. Panaskan secara merata, pastikan plugs dari bawah IC sudah keluar semua dan gerakan secara perlahan ini memastikan bahwa IC sudah menempel dengan sempurna. Setelah melakukan pendalaman di yang mana kerusakannya ini di bagian IC power, ini saya nyalakan. Ini sudah kembali lagi masuk lock screen. Saya coba dial saja untuk menimbulkan suaranya. Ini suara hummingnya sudah hilang. Unit pun sudah teratasi ya.